handa na isuspender ang Sa Pilipinas. taho kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang Newsway. Sa headlines, kan mga barata, lokal na gobyerno kang Nagasin Camarines Sur padagos ang pagpreparar sa maging epekto kang bagyong si Pipito. PNP as in Philippine Army sa Kabicolan nakaalerto na sa paabuto na bagyo. Biyahe kan bus as in truck pasiring Visayas as in Mindanao na maagi sa Matnog Port, sinuspinder na huli kan paabuton na bagyo. Mga baruto sa Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur, isinakat na sa salbadong lugar. Diyos Marhay na Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Camarines Sur Police Provincial Office nakaalerto na huli kan pinag-aandaman na epekto kan bagyong Pipito sa Kabicolan. Ramonta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Naghahanda na ang mga kapulisan sa bilog na Camarines Sur para sa paabuto na bagong bagyo na dakulaan tsansang magtama sa Bicol Region. Susog kay Police Captain LJ Alteza, tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office, may grupo naman na nakahanda para sa pagtaong seguridad sa mga residentes na mga ngaipuhan ng tabang sa tahaw kang pagtama kang bagyong Pipito. Dagdag pa ni Police Captain Alteza, sa roman sa sugo ni PNP Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. na maging alerto ang gabos na personahe sa gabos na pwedeng mangyari. Actually po, ang lahat ng kapulisan ay nakahanda na para sa bagyong Pipito. At lahat ng police station sa buong Camarines Sur ay meron naka-standby ng mga RSSF team. So yun yung mga reserve natin na mga teams na kapag nagkaroon ng mga disasters na ganito, pwede rin silang maging ma-develop na into an SS or SAR team or Search and Rescue teams. So lahat ng police station naka-alerto na po ngayon dito sa buong Camarines Sur. So, ang utos po ng ating provincial director, si Police Colonel Virgilio Olalia Jr., na dapat ay nakahanda anyone para mag-take action agad. Pinapagirumduman man ang mga publiko na tulos magpasiring sa mga evacuation centers asin sa mga salbadong lugar, tanganing malikayan ang mga trahedya na pwedeng mangyari sa panahon na maglandfall na si Bagyong Pipito. Mga kapulisan ay pupunta dun sa kanila para kausapin, himukin sila na kahit hindi pa dumadating yung bagyo, yung malakas na ulan at hangin, pumunta na sila sa mga evacuation centers. Preparatory na po yan. Para hindi na magka-problema kagaya nung sa Bagyong Christine na kung kailan maabot na sa second floor, saka lang sila humihingi ng rescue. Hindi naman natin pwedeng gawin yon na agad-agad makapunta sa kanilang lahat na sabay-sabay. Especially, wala din tayo ng mga proper equipment like boats para gawin yon. Padagos man subot ang sa idang pakikipagkoordinar sa Municipal as in Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council para sa indang deployment. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, siring kan dati nakaalerto giraray ngunyan ang gabos na search and rescue team ka 9th Infantry Division Philippine Army na yaon sa mga brigade as in batalyon para magresponde kun kinakaipuhan. Liwat man gagamiton ang mga military assets kan Philippine Army para sa pag-rescue as in paghatod kan mga nai-stranded pagkatapos kan bagyo. Ang search and rescue team kan 9th Infantry Division Philippine Army ang yaon ngunyan sa pakikipagkoordinar sa mga municipal as in Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Padagos pa sa mga bareta, naghahanda na ang Barangay Mabolo, Siyudad ning Naga para sa raot kang panahon na pinagbabantayan ngunyan aldaw. Ang Barangay Mabolo ang grabing naapektaran kang nakaaging Bagyong Christine kaya pinag-alerto na ni Punong Barangay Art Matos ang sayang rescue team para magresponde sa iyang mga residentes. Nagbubuo na po akong grupo para sa rescue team, mga aplikante. Ngunyan madirig dito para mag-submit sinda talagang sinda o gusto talaga na maging miyembro kang rescue team kan Mabolo. Ngangaranan niya na Mabolo Rescue Team MRT.
Iyan po, papainutan po yan kan sa mo yan nagtraining na sa rescue team sa pag may baha. Siya po ang magiging team leader, si Jojo Amaro. And mayroon pang iba dyan na talagang nag-training man sa mga pag-rescue. Hindi na ang iba na lang volunteer. Sana po makaduwang team ako sa ngunyan na makaduwang team para po sa pag-rescue and paghanda sa ini yung maabot ang bagyong ngunyan. Then naka-advise naman po ako through social media na maghanda ng mga tao itong kaibuan na darahon pag mag-evacuate o pag may tubig na. Sa iba pang issue, punong barangay kan Mabolo, Syudad ning Naga may paglilinaw sa sayang pirma sa kasuratan na naghahagad na mag-resign sa pwesto si Naga City Mayor Nelson Ligacion. Aramon taman ang kumpletong detalles kayan sa report ni Christine Reyes. Pinagdinaw ni punong barangay Art Matos kang barangay Mabolo, Syudad kan Naga na may pagbabago sa iyang pangaran sa listahan kan 15 punong barangay na nagpirma sa manifesto nagpaparesign sa pwesto kay Naga City Mayor Nelson Ligacion. Susog sa iya, mayo siyang araw na nagpirma siya sa nasabing manifesto. Sa iyang pinanindugan na mayong katotohanan na siya nagtugot asin nakisumaro sa lakdang ka mga punong barangay na nagpirma. Kung tatao maghiling ang nagbabasa sa Facebook, sa social media, may pirma duman na subuot sa moya. Then dapat po baga kung document ito, dapat ang first page may pirma. Ang may pirma lang duman si last page, na which is speeding is switch off. Ha? Itong tataramo na ito, saka itong napirma sa Rihan, pwede man lang itong dupilon. Kaya, o niyang politika kaya eh. Abo ko magpatol sa mga araw kaya na issue. Kasi maning merit yan. Saro pa, ang totoo lang, naapiktaran ang samuyang pagka barangay officials and ang pamilya. Nakula tong kasalan kang araw kaya na sitwasyon na papabalangi bugo na araw kaya. Habo naman kaining ibugtak sa social media ang nasabing issue. Huli taaram niya man subot ang totoo. Mayo naman subot siyang oras para sa araw kaining diskusyon, urog na tadi patapos ang pagdinig sa Syudad kan Naga. Kasabay man kaini ang said ng paghahanda sa panibagong bagyo. Mayo ako duman perma. Pero alagad may mga perma man ako kan nakaagi siguro. Pwede man bagayan gibuho na ngunyan kaya ang high-tech naman ang ngunyan. Aram taman yan, araw kaya. Kaya mamundo lang na araw kaya na nangyayari. Na sinabay pa sa mga araw kaning kasibutan na siribot kita. Siribot ang tao na araw pa kaya nangyayari. Ako lang pagtutuuson itay ni o yaw naman landigdi. Masakit may political affiliation. Maripalugod magsulo-sulo ka na lang. Day naman subot makikiaram si Matos sa urulay politika asin ma-focus na siya sa pagtauning serbisyo sa iyang residentes para masiguradong salbado ang mga ini sa panahon kang kalamidad. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang bareta, amay na nangapodan si Mr. Christian Aris Guevara, ang Pamayokan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Karamoan, Camarines Sur sa gabos na estudyante asin maestra na nakaistar sa coastal barangay o mabalik sa mainland kan Karamoan na amayan na ang pagbiyahe mientras na maray pa subuot ang kamugtakan kan panahon. Susug ki MDRRMO Head Guevara, habo nindang may ma-stranded na residente sa panahon na mag-agi na ang bagyong Pipito sa Kabikolan. Local government unit po ng Karamoan, nakikiulay po sa gabos na estudyante at mga maestra na si mga yaon digdi sa mainland and sa mga coastal na kung pwede po taga-prepara na po sindang makauwi sa indang mga lugar. Hindi po bagyo nagrarani po sa Puya and most probably at na hapon o sa agang amay, magpaluwas na po ng no sailing policy ang Coast Guard. So pag nangyari po ito, pagbabawalan na po sindang magbalyo pa ng dagat and magiging stranded po sinda digdi sa kung saan man po na lugar and lalo na ang bagyo pa abuton niya na weekend. Padagos pa sa mga bareta.
Sa Barangay Kutmo, San Fernando, Camarines Sur, pinalipat naman ni punong Barangay Richelle Postio ang mga baroto kan mga parasira sa may salbadong lugar. Sa Barangay Hall kan Kutmo man pinapadara ni punong Barangay Postio ang gamit kan sa iyang mga residentes na maibakwar mantang preparado naman subuot an sa indang evacuation center. Sa ngunyan po, nag-meeting po kami kan sa muyang mga barangay council appointed saka si elected para po digdiyo sa paaboto na bagyo nga ning si Pipito. So sinabi ko man sa kuyang chairman kang BDRR na magbandilyo na mag-andam na ang mga taga-coastal para sa bagyong iniyo para dain na maulit na arog kaedto na nagkabaraha kami, and then si mga barawto na pigsakat man nga ni nagkapurutol pa kaya dapat niya ako digdi na sa taas-taas pa na ilaagan sa muyang mga barawto. Asin kung igwan nang ma-evacuate si mga gamit pinapadarara ko naman sa barangay hall sa evacuation center para at least niya ko kung sakali man na ang bagyo digdiyo sa muya, ready na mayo nang madadanyusan sa muya dyan sa may mga harani sa dagat. Sa pagbabalik kang news break, suspect na may kasong 6 counts nin act of lasciviousness pinapamulta nin sobra sa 1 million pesos. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. taho kan mga isyo sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kan kasi. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCS CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa penalidad. taho kan mga isyo sa war on drugs, palagos man subot ang higit na Ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kan kasi. News Break. Sa pagpapadagos kan mga bareta, puon ngunya na aldaw inaabisuhan kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board na temporaryong pinagsususpender ang gabos na land travel kan bus asin trucks na pasiring sa Visayas asin Mindanao na maagi sa Matnog Port, sa Sorsogon asin iba pang parte kan Bicol na maapektaran kan bagyong Pipito. Ini nakabase sa rekomendasyon kan Office of the Civil Defense Bicol as a National Disaster Risk Reduction and Management Office.
Ini para maiwasan ang nangyaring pagkaka-stranded kan mga bihikulo sa kalabaan kan National Highway na maapektaran kan bagyong Pipito. Anhalabang pila kan mga darakulang truck matapos ang sarong kalamidad ang naeksperyensyahan durante kan pagbabaha kan bagyong Christine. Sa satuyang police report, inaresto kan mga personahe kan Lagunoy Municipal Police Station ang 66 anyos na si alias Eli para sira asin residente kan Barangay Balaton, Lagunoy, Camarines Sur, huli man sa warrant of arrest para sa 2 counts of qualified rape na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte asin 3 counts sa pagbalgar kan Section 5 Paragraph B kan Republic Act 7610 na may piyansang 120,000 pesos ang lambang saro o kabilugan na 360,000 pesos. Ang nasabing akusado ay ang number 4 Regional Most Wanted Person sa Bicol. Sa iba pang police report, 1,080,000 pesos ang piyansang pinagsusugo kan korte para sa akusadong si alias Alden, 23 anyos, residente kan Barangay Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, as inaaatubang sa kasong 6 counts of acts of lasciviousness. Inaresto ang sospek kasudmang alas 11:30 sa Barangay Santa Elena, Buhi, Camarines Sur. Sa ngunyan, nasa kustudiya kan Buhi Municipal Police Station ang sospek, mientras na pinagahalat kung makakapagpiyansa ini. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Tigers Men's Basketball Team may 8 gana asin sarong daog na sa nagpapadagos na UCCL Season 18. Aramon taman ang kompletong detalles ken sa report ni Maui Balani. Champions in the making, ninhuli sa pagharas kan kakaibang tibay asin kusog kang NCF basketball team sa UCCL Season 18, pinahiling ninda na saro sinda si teams na karapat-dapat na umapante sa masunod na round. Naging sunod-sunod ang gana kan team alaga dawa gaano pa man katibay, masasabing bilog ang bola matapos hindang madaog kan Manuel S. Enverga University Foundation. Nagsirbing dakulang adalman ini para sa player kan NCF basketball team na si JV Lavandero sa saindang enot na kadaugan. To strive more, magpa-condition lalo para makabawi sa talo para manalo ulit. Maraming salamat po sa pag-support at hinihingi po namin ng iyong suporta sa mga parating pa namin na game sa UCL po at sa Bukal. Maraming salamat po. Mas pang pinag-iigutan kang NCF men's basketball team ang paghahanda sa masunod na kawat, patunay kung gaano sinda kapursigidong maipailing ang pagiging Oragon kan sarong Bicolano asin maipadagos ang laban para sa kampyonato. Siguro isa sa naging problem namin nung last game, siguro mas minalight namin yung kalaro namin. Nag-relax yung mga bata, so sabi namin sa kanila, kahit na malakas man or hindi malakas yung nakakalaro namin, kailangan ibigay pa rin nila yung pinaka-best game nila. Para sa One Media TV 48 Naga, Maui Balane, Newsbreak. Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon at siya nabanggi inaasahan na malaog sa Philippine Area of Responsibility si Tropical Storm Manyi na apodon na Pepito. Padagos ining nagdadaranin peligro sa Bicol Region as in Eastern Samar na pwedeng maka-eksperyensya nin makusog na duros as in dakul na pagbagsak nin uran sa Sabado as in Domingo. Padagos man pinapa-alerto ang publiko. Mga tugang 41 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang Sa tao kang mga isyo sa warrant drugs, palagos man subot ang higit na ang tubig baha. Noon
umabot pa sa lampag na magiging. Siya daanas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist